Mo ni among balay sa bukid, guys. Nga dugay-dugay na nigi ayo sa akong papa. After nagunig kuan 7 ka bulan. Sige, ayo kay walay budget. Mo ni karon nakapindog na siya, inahinayan sa akong amahan kay tungod kay lisod kay pangitag kwarta karon, perting mahalas pamaliton. Mo na akong kuan kanang amahan kanang gapanday-panday diha. Siyara isa gasolo-solo. Wala say kauban. Among palibot. Ano nang balay na mo sa bukid, guys? Sa palibot anak puro mga abaka. Kana mo na among abuhan. Agi Bisaya lang nako kay Bisaya man ko taga Bawa, nagbisaya lang ko at least na ay makasabot nga mga Bisaya. Sa mga Tagalog pod, ito po yung bahay namin sa probinsya. Malamig ang